Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa anzilhul munzalal muqarrab minka yawmal qiyamah. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilman nafi'an warzuqna fahman. Rabbi yasir wa la tu'asir. Rabbi tammin bil khair. Amin, amin, amin ya rabbal alamin lillahi ta'ala. Alhamdulillah walhamdulillah. Syukur dan syukur kita muji Allah sepanjang masa kita, sepanjang dalam kehidupan kita. InsyaAllah hari ini bersama kita di Facebook Live Surau An-Nur Fasa 3 Seremban. Kita akan bincangkan berkaitan satu tajuk, insyaAllah bersama-sama kita bincangkan. Ya, jadi terima kasih kepada yang sudah pun bersama-sama ketika ini. Ya, ada Tuan Muhammad Ruzaman, Puan Anizara, Puan Mas Dewi, subhanallah, ya. Encik Bazid Azid, subhanallah. Ya, panjang-panjangkan, moga-moga kuliah subuh kita hari ini kita dapat manfaatnya. Bukan sahaja kita kata manfaat dunia ni, tapi yang lebih lagi berpanjangan sehingga manfaat akhirat kita dapat biiznillah, dengan izin Allah. Baik. Jadi insyaAllah terima kasih semua yang menonton. Kita tag kepada sahabat-sahabat kita. Moga-moga ada orang yang dapat juga kebaikan, manfaat. Dan pada hari ini insyaAllah ya, kita akan diskusikan satu tajuk. Ustazah nak bawakan tentang satu tajuk berkaitan tentang doa. Kita kadang-kadang terlepas pandang perkara ini ya, bila sebut tentang doa, doa ini adalah sumber kekuatan kita sebenarnya. Doa ini adalah pengharapan kita, pergantungan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kita meminta kepada Allah dalam keadaan kita berdoa dengan sungguh-sungguh, dengan yakin. Sebab itu ulama menekankan ada adab-adab ketika dalam berdoa. Ada orang kata doanya sama ya, daripada dulu sampai sekarang, berpuluh-puluh tahun hidupnya doanya sama, tapi disebutkan daripada doa-doa tadi rasa macam tak tenang, rasa macam tak cukup, rasa macam-macam. Mungkin boleh jadi kerana doa kita tadi tidak cukup berkualiti, ataupun nanti kita bincang bagaimana doa seseorang itu boleh tertolak. Ya, subhanallah. Ya, ada sebab-sebabnya. Boleh jadi doa yang kita pinta, doa yang kita hajatkan tadi tidak diterima dan tertolak. Ada sebab-sebab tertentu. Kita akan bincang nanti di akhir insya-Allah. Dan terima kasih ya waalaikumsalam ya, assalamualaikum semua ya, kepada Puan Syamsiah, Puan Yusliza ya, Puan Nurisah Talib insya-Allah yang bersama kita hari ini pagi ini dalam kuliah subuh. Kita bincang berkaitan bab doa. Sebelum tu kita lihat ya dalam surah Al-Ghafir ya, ayat yang ke-60. Allah berfirman ya, kita bukakan tajuk ini dengan doa. Doa ini kekuatan orang mukmin. Kitalah orang mukmin itu. Ya, orang yang beriman, yang yakin sungguh-sungguh kepada Allah, yang mengharapkan sungguh-sungguh pergantungan Allah. Tidak ada makhluk yang lain dapat kita harapkan. Ketika mana kita mengharapkan orang, ketika mana kita mengharapkan makhluk, kita sedih, kita kecewa. Tapi rupa-rupanya di situ ada pengharapan yang sangat kuat untuk kita. Dalam fasa-fasa pandemik ini nanti saya kongsikan ya, ada beberapa kisah realiti dan sebenar yang kita akan ambil, kita kaitkan tentang bab doa ini insya-Allah. Baik. Dan kita tengok ya, tuan-puan muslimin muslimat dalam surah Ghafir ayat ke-60. Bagaimana Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna 'an 'ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sadaqallahul azim. Dalam surah Ghafir ayat 60 ini tuan-puan, siapa yang ada Al-Quran juga boleh rujuk, boleh tengok. Ya, kita tengok pada terjemahannya. Dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Sesungguhnya orang-orang yang sombong takbur daripada beribadah dan berdoa kepadaku akan masuk ke dalam neraka Jahannam dalam keadaan hina. Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Dalam masuk neraka Jahannam dalam keadaan yang hina, sehina-hinanya. Subhanallah. Maka dalam surah ini, dalam surah Ghafir ayat 60 ini tuan-puan,
nak ditekankan bahawa ya, Allah seolah-olah nak kata kita ni wahai hamba, wahai manusia, wahai makhluk, doalah sebanyak-banyaknya kepada Allah. Mintalah sebanyak-banyaknya kepada Allah. Itulah kekuatan kita orang yang beriman. Sebab bila kita tengok tuan-puan, ya, saya suka nak kongsikan satu pepatah Arab. Ya, apa yang disebutkan dalam pepatah Arab ini, ya, boleh kita ambil sama-sama. Ya, disebutkan Allahu yaghdubu in tarakta su'alahu. Wa bunayyu Adam hina yus'alu yaghdabu. Ya, dalam pepatah Arab ini mengatakan apa? Allah itu murka jika engkau meninggalkan memohon kepadanya, yakni berdoa. Ya. Tetapi sebaliknya manusia, apabila kau meminta kepadanya, manusia itu akan murka. Jelas tak puan-puan? Ya? Apa yang disebutkan dalam pepatah Arab ini? Kita ni selalu meminta-minta pada makhluk. Ya? Sampai kita rasa sedih, sampai kita rasa kecewa. Orang yang kita minta pula rasa rimas, rasa lemas kan. Sikit-sikit orang ni, subhanallah. Kita pula sampai rasa malu, rasa kecewa, rasa sedih, tapi nak minta juga lagi. Ya, rupa-rupanya disebutkan dalam perkara ini, ya, doalah, mintalah dengan Allah. Allah tidak pernah mengecewakan kita. Ya, Allah membuka ruang yang seluas-luasnya untuk kita berdoa. Kita ada waktu-waktu mustajab doa, tuan-puan. Kita ada tempat-tempat mustajab berdoa, tuan-puan. Ya, subhanallah. Kita pula sebagai manusia ada pula kategori manusia yang bila berdoa, doanya Allah kabulkan. Ya, doa yang mustajab. Siapa antaranya? Doa ibu ayah, doa orang yang dizalimi, doa orang yang berpuasa, ya. Lagi apa? Doa orang yang bila dia ini sebab apa? Doa orang yang dizalimi, doa orang yang berpuasa, doa ibu ayah. Ya. Subhanallah. Ya, doa-doa orang-orang ini yang bila dia berdoa kepada Allah dengan kesungguhan, ya, maka doanya tidak ada hijab, doanya tidak ada penghalang, insya-Allah. Sebab itu subhanallah tuan-puan muslimin muslimat, ya, dalam keadaan fasa-fasa inilah, ya, kalau kita rasa kita keseorangan. Kita nak kongsilah satu kisah benar, tuan-puan, ya. Saya ada jumpa satu klien, ya. Kita buat sesi kaunseling, tuan-puan. Ada satu klien datang jumpa saya. Isunya panjang, lah, macam-macam isu yang dia datang dalam fasa-fasa pandemik, dalam fasa-fasa begini ni, macam-macam. Ya, ada masalah kemurungannya, ada masalah anxiety-nya dan sebagainya. Tapi dalam pengakhiran perkongsian dia tadi tu, pengakhiran cerita dia tadi tu, dia sebut begini: saya sudah putus harap daripada Allah. Bila bangun daripada tidur pagi tu, saya rasa sedih, tidak ada rasa tidak ada tujuan untuk hidup. Subhanallah. Bila saya dengar begitu, tuan-puan, inilah kita bincangkan. Bila kita rasa putus harap, putus daripada rahmat Allah, kita sudah rasa malas nak berdoa, kita rasa malas nak meminta, dan akhirnya harap tadi, roja' tadi, lawannya kepada putus asa. Orang yang putus asa, ya, bila mana dia rasa kenapa ujian ini ditimpa kepadanya berkali-kali, dan akhirnya dia meletakkan bahawa dah tak payahlah berdoa, dah tak payahlah untuk solat, Al-Quran pun ditinggal. Kerana apa? Kerana dia merasakan bahawa dirinya tidak dekat kepada Allah. Ya, ketenangannya hilang. Dia rasa, saya doa dah, ya, sekian-sekian. Bila saya tanya, tuan doa ke tidak? Bagaimana tuan berdoa? Saya doa dah, dia kata. Ya, tapi bila saya berdoa, saya rasa tak ada apa pun daripada doa tadi yang Allah bagi pada saya. Maka sebab itulah kita nak betulkan perkara-perkara ini, tuan-puan yang menonton ketika ini. Kita nak betulkan bagaimana keadaan. Bila kita berdoa, ada adab-adabnya juga dalam berdoa. Sebab itulah, ya, bila kita berdoa, dalam fasa-fasa kita berdoa, kita terlepas pandang. Sebab itu kita sebut tadi awal-awal, ya, bila mana keadaan doa kita boleh jadi doa yang tertolak. Subhanallah. Boleh jadi dalam keadaan sebegitu. Sebab itu kita cek, kita muhasabah sama-sama, insya-Allah. Sebelum kita pergi lebih jauh, ya, bagaimana adab-adab berdoa, insya-Allah saya kongsikan nanti. Bagaimana situasi bila mana boleh jadi doa tadi tertolak pun kita akan kongsikan nanti. Sebelum tu kita lihat ini, tuan-puan muslimin muslimat, doa ini apa sebenarnya? Kan kita duk sebut selalu doa, minta. Doa ini apa sebenarnya? Baik, kita lihat, ya, bagaimana menurut Ibnu Manzur dalam Lisan Al-A'rab. Ya, Lisan Al-A'rab, ya, mendefinisikan
doa itu apa? Ya, doa itu didefinisikan sebagai dua oleh ulama. Apa? Iaitu yang pertama, kita memohon pertolongan daripada Allah. Tuan-puan muslimin muslimat, macam kita sebut tadi, kita minta kepada makhluk, kepada manusia. Suami minta pada isteri, isteri minta pada suami, tidak dipenuhi, kita kecewa. Ibu ayah minta, mengharap pada anak-anak, anak-anak tak boleh penuhi, kita sedih. Ya, kita mengharap pada orang keliling tak dapat penuhi apa yang kita nak, kita rasa jauh hati. Sebab itu subhanallah tuan-puan, ini antara disebutkan ulama, doa ini adalah kita nak minta pertolongan kepada Allah. Ketika mana kita dah putus harap, kita rasa kecewa dengan makhluk, dengan manusia, itu bagus sebenarnya. Kenapa saya kata bagus? Sebab bila kita ada rasa kecewa dengan manusia, kita akan mencari kepada sesuatu yang tidak pernah mengecewakan. Kita akan meminta dengan sungguh-sungguh ketika itu. Itulah Allah Azza wa Jalla, yang tak pernah tinggalkan kita walau sesaat pun tuan-puan. Kalau manusia mungkin waktu ada waktu-waktunya, ya, waktu kita senang mungkin dia datang dekat kita, insya-Allah, ya. Tapi waktu kita susah, waktu kita perlukan pertolongan, waktu kita perlukan bantuan, mungkin semua orang menjauh dari kita. Sebab itu pertama adalah memohon pertolongan. Bagaimana kita nak minta pertolongan ini? Sebab itu kita sebut tadi, kita akan bincang adab-adab berdoa. Ya, kita nak minta pada orang pun tuan-puan, nak minta pinjam pada orang, apa-apalah, ya, pinjam barang ke, pinjam duit ke, pinjam apa pun, ada cara dan kaedah, ya, betul ke tidak? Ya, boleh tidak kita nak pinjam, contohlah kita ni ada kecemasan, ya, kereta kat rumah kita rosak, kita nak pinjam kat jiran sebelah kereta, nak hantar isteri pergi hospital ke sebagainya. Kita pergi rumah sebelah, kita kata, saya nak pinjam sekarang juga, saya nak pinjam sekarang juga, ya. Tak boleh nanti, nak sekarang juga, ya, dalam keadaan mendesak, terpaksa dan sebagainya, memaksa, ya. Adakah itu cara yang baik untuk kita meminta? Pada itu kita bincang tadi, pada manusia, ya. Kita pun kalau jiran datang macam tu, kita pun pelik kan. Paling-paling tidak berbahasa lah kan. Paling-palingnya isteri saya sakit, saya perlukan bantuan, ya, boleh tak pinjam sekian-sekian, begitu. Dengan manusia pun kita tahu bagaimana untuk cara meminta supaya orang tadi dapat bagi dengan kita, dengan keadaan yang apa yang kita nak tadi, dalam keadaan harapan kita dibagi, kan? Kita pun tahu bagaimana kaedahnya, ya, dengan apa, dengan kata-katanya dan sebagainya. Apatah lagi kita sebut, kita nak meminta kepada Allah, ya, Raja kepada sekalian raja ini, ya, Allah Azza wa Jalla, yang mana kita nak minta kepadanya, perlulah dengan adabnya, perlulah dengan keadaan tidak terburu-burunya. Dalam hadis baginda Nabi Muhammad SAW menyebutkan, ada orang yang terburu-buru ini, ya, sahabat tanya, ya, siapa orang yang terburu-buru ini dalam ketika berdoa? Iaitu orang yang berdoa, bila dia meminta pada Allah, dia rasa Allah tak bagi pada dia apa yang dia nak. Dia nak tenang, dia nak bahagia, tapi tiba-tiba jadi kucak-kacir, makin kucak-kacir keluarga dia, ya. Dia nak kaya, dia nak mewah, nak murah rezeki, tiba-tiba Allah jadikan hidupnya ujian demi ujian, kena berhenti kerja, kena buang kerja, gaji tak dapat, macam-macam keadaan. Sehingga satu tahap dia merasakan doa itu dah tak perlu, pergantungan itu tidak perlu. Maka ini berhati-hati tuan-puan, ya. Sebab itu kita kata tadi, adakah kita ini nak berdoa, doanya cuma setakat meminta, kita minta sekali je pun, ya, tapi kita mengharapkan apa yang kita minta itu semua kita dapat. Sebab itu adab kita akan bincang kemudian insya-Allah. Itu pertama, pertolongan, ya, bab doa. Dan yang kedua, apa yang kita nak dengan doa tadi? Apa yang kita nak? Doa tadi kita minta perlindungan, ya. Pertama tadi pertolongan, pastilah tuan-puan, ya, tanpa pertolongan Allah, tanpa rahmat, tanpa pandangan Allah kepada kita ini, hambanya manusia ini, kita takkan berdaya, tidak ada upaya hatta untuk berjalan, hatta untuk buka mata pagi tadi pun kita takkan berdaya. Sebab itu subhanallah, bila kita rasa letih, kita rasa lemah, kita rasa lemas, kan, diri kita kadang-kadang, biasalah iman kita ada naiknya, ada turunnya. Bila ketika itu, banyak-banyaklah kita menyebut la haula wala quwwata illa billah.
La haula wala quwwata illa billah. Kita nakkan supaya apa? Kita ni tak ada daya. Yang ada daya, yang ada upaya itu hanya Allah. Ya. Maka kita nak letak pergantungan sandaran kita kepada Allah. Bila kita rasa malas kan, ya Allah, rasa hari ni tak baca lagi Al-Quran ni kan, kita cepat-cepat la haula wala quwwata illa billah, minta pada Allah, ya Allah, aku tak ada daya, ya Allah, beri aku kekuatan. Kan, sehingga kan begitu. Yang pertolongan dan perlindungan ini pastilah tuan-puan, kita ini manusia. Selalu saya sebut di mana-mana tempat saya pergi. Tuan-puan, kita pandang depan ni tuan-puan, kita tak tahu apa yang terjadi di belakang kita. Setuju ke tidak? Kita duduk menghadap kat depan ni, tuan-puan menghadap saya di skrin handphone tuan-puan ni. Kadang-kadang kita tak sedar pun apa yang berlaku di belakang, apa yang berlaku di sekeliling kita, apa yang ada di belakang kita. Kita tak sedar, tak tahu. Itulah kita kata, itulah limitnya manusia, terhadnya manusia. Tak ada upayanya manusia ini. Benda yang paling dekat dengan kita, belakang kita ni pun, kita tak boleh tahu apa dia. Contoh belakang saya tuan-puan, ya, kita tak tahu, mungkin tiba-tiba ada serangga berbisa ke, ada ular lalu ke, kita tak tahu. Sebab itu, dengan asbab doa kita tadi, yang kita panjatkan sentiasa ini, doa boleh menjadikan kita ini mendapat perlindungan daripada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita bincang tadi bab-bab benda-benda, perkara-perkara yang kalau kita kata benda-benda yang kita tidak sedar kan, hatta kita tidur pun tuan-puan, banyak kan kes-kes yang berlaku, ya, waktu tidur rasa kaki menjala kan, rupa-rupanya ular yang menjala tuan-puan, ya, benda-benda ini berlaku pun, dah pernah berlaku pun, ya, tengah-tengah tidur, syok-syok tidur, rasa ada benda berjalan kat kaki dalam selimut. Subhanallah, ya, rupa-rupa bila bangun tidur tengok ada ular sawa tidur sebelah, ya. Inilah antaranya. Kenapa kalau kita kata, oh, ada benda bahaya yang berlaku pada kita, boleh berlaku sentiasa pun. Sebab kita ni tak ada daya, kita boleh kata, bukan kita ini, oh, ada bahaya datang, kita boleh rasa. Tak. Ataupun ada sense kan, ting, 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 tiba-tiba berbunyi pula, ya. Nak kata ada amaran bahaya. Tidak. Manusia kita ini sangat lemah. Kita ini tidak ada daya. Sebab itulah kita perlukan dengan doa. Doa untuk mengelak kita daripada benda-benda bahaya musibah ini dengan izin Allah. Allah berikan perlindungan pada kita. Ya, sebab itulah kita disarankan juga waktu tidur, ya, dengan cara adabnya juga. Sebab waktu tidur itulah khususnya keadaan yang kita tidak sedar apa pun berlaku. Kita dah tidur lena ni tuan-puan, ya. Tutup mata je, tidur je, dah tak sedar dah apa berlaku sekeliling. Kadang-kadang anak nangis pun tak sedar, ya, apa yang berlaku pun tak perasan. Sebab itu bayangkan kalaulah ketika itu bahaya datang pada kita, dalam keadaan kita tidak sedar ketika itu. Kerana itu dalam tidur, sebelum tidur pun kita ada adab supaya dijaga oleh malaikat sehingga kita bangun daripada tidur. Baca doa tidur, ya, dengan 3 qul, dengan ayatul kursi. Amalkan benda-benda ini untuk kita dapat pemeliharaan, kita dapat penjagaan, insya-Allah. Sebab itu ini baru kita bincang bab doa ni, ya. Bab doa yang disebutkan oleh Ibnu Manzur, 2 benda. Ya, satu minta pertolongan, satu mohon daripada keselamatan atau perlindungan. Kita tahu musibah boleh berlaku bila-bila masa tuan-puan, tapi moga-moga dengan asbab doa kita yang sungguh-sungguh ini, Allah jaga, Allah pelihara. Saya yakin, ya, tuan-tuan yang menonton, terima kasih kepada Puan Nurul Huda, kepada Encik Asri Razali, ya, Puan Yan Hoslima, ya, insya-Allah, ya. Ya. Jom sama-sama bila kita bincangkan tentang bab doa ini tuan-puan, ya, saya selalu sebutkan, ya, saya yakin, ya, yang menonton pun mungkin ada pengalaman yang sama pun. Apa pengalaman apa? Kadang-kadang cuba kita bayang tuan-puan, ya, isteri-isteri, ibu-ibu, puan-puan yang masak kat dapur, tengah-tengah masak rasa macam, ya, bau-bau gas, ya, gas bocor rupanya. Ya, ataupun, ya, ada ketika kita pasang dapur gas tu, api naik macam tu, subhanallah, macam-macam benda-benda begitu. Yang suami pula bekerja, ya, pergi balik kerja, ya, memandu kereta dekat highway ataupun naik motor dan sebagainya, ya, macam-macam musibah yang boleh berlaku, yang tertimpa. Tapi ingat, boleh dengan asbab doa, kekuatan doa inilah Allah jaga kita sehingga ketika ini, alhamdulillah. Sebab itulah ini antaranya, ya, doa ini terbahagi kepada 3 jenisnya. Yang pertama apa? Doa ini adalah berbentuk mentauhidkan atau mengesakan Allah
Ya, doa ini ada 3 jenis. Yang pertama adalah yang berbentuk mentauhidkan Allah. Kita memuji-muji Allah, ya, sentiasa. Cuba bayangkan tuan-puan, kita kan manusia ini, bila kita dapat, katalah ada orang bagi kita bagi kita hadiah ke, ya, datang rumah kita bagi bantuan ke dan sebagainya, kita tak berhenti cakap terima kasih tuan, terima kasih puan, bantu saya dan sekian. Tidak berhenti ucap terima kasih sebab kita rasa orang ni tolong kita, orang ni bantu kita, kita hargai. Subhanallah. Sehingga kita terlupa Allah Azza wa Jalla, ya, sentiasa tidak pernah berhenti memberi nikmat kurniaan rezeki pada kita semenjak kita lahir sehingga ke saat ini. Umur kita dah berapa tuan-puan? Berpuluh-puluh tahun kehidupan kita, Allah tidak pernah tinggalkan kita sendiri. Tak pernah pula tiba-tiba nafas kita berhenti. Kita terlupa untuk gunakan tangan ini dengan keadaan yang Allah redha. Tiba-tiba tangan kita jadi tidak boleh memegang ataupun jadi lemah. Benda-benda itu tidak berlaku. Sebab itulah yang pertama adalah memuji-muji Allah. Doa ini adalah memuji-muji Allah. Banyaknya yang Allah bagi kepada kita tuan-puan. Kalaulah kita senaraikan satu persatu, subhanallah, tidak dapat untuk kita hitung, ya, tidak dapat kita kirakan. Sebab itu doa ini kita nak menunjukkan bahawa kita ini sangat-sangat berterima kasih, sangat-sangat memuji Allah dengan segala apa yang telah Allah beri pada kita. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat nyawa kita ketika sehingga saat ini, nikmat sihat kita tuan-puan, sehingga saat ini kita sihat, kita mampu buat macam-macam perkara kebaikan. Dan inilah kita kata tadi, berbentuk mentauhid atau memuji Allah. Ya, kita mengesakan Allah, ya, mengagungkan Allah. Dan yang kedua, bentuk doa, jenis doa yang kedua adalah memohon daripada Allah keampunan, rahmat dan mendekatkan dirinya dalam ibadah yang dilakukan. Ya, sebab itulah dalam bentuk doa ini tuan-puan, kita nak biar bila kita berdoa, kita dapat fokuskan apa yang kita nak buat. Ya, bila kita berdoa, sebab itu kita sebelum belajar kita disarankan untuk berdoa. Kita nak buat apa-apa perkara, kita disarankan dengan berdoa. Apa maksudnya? Kita mulakan sesuatu perkara itu dengan memuji, dengan menyebut Allah. Ya, kita meletakkan Allah itu berserta dalam keadaan apapun yang kita lakukan. Kita nak memandu kereta ini tuan-puan, kita mulakan dengan doa. Paling-paling tidak pun Bismillahirrahmanirrahim. Paling-paling tidak pun Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Paling-paling tidak pun tuan-puan, ya, apa pun yang kita buat, kalau katalah doa ni banyak, ya, doa keluar tandas, masuk tandas lain, doa belajar lain, doa nak makan lepas makan lain, doa tengok cermin, pakai baju, buka baju lain. Banyak. Ada kata ustazah tak dan kami nak hafal. Kalau tak hafal tak apa, cukup dengan kita mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, dengan memulakan dengan nama Allah. Maka kita nak, moga apa yang kita buat tadi ada barakahnya. Ada apa yang kita sebut, kita buat tadi, Allah memberikan rahmatnya, ya, kepada apa seluruh yang kita lakukan. Sebab itu subhanallah tuan-puan, ini yang kedua. Kita nak rahmat, keampunan, mendekatkan diri kepadanya dalam ibadah kita lakukan. Dan yang ketiga jenis doa ini kita memohon kepada Allah untuk kepentingan dunia kita. Contoh kita nak minta zuriat, kita nak mohon rezeki, kita nak kesihatan. Ya, kesihatan ini akhirnya untuk kita boleh beribadah dengan lebih lagi. Ini antaranya. Sebab itu tuan-puan, muslimin muslimat, bila kita bincangkan tentang bab doa ini, banyak lagi sebenarnya kan. Ya, sebab bab doa ini sangat luas. Ya, bab doa ini bila kita bincang tadi sangat-sangat luas. Kita lihatlah, ya, bagaimana kuasa doa yang yakin ini, ya, antaranya sebab itu kita bincang tadi, ya, kita akan sebutkan, ya, adab-adab ketika mana berdoa. Adab berdoa ini sangat penting tuan-puan, ya. Umpamanya kita dah ada apa yang kita nak minta, tapi dengan cara yang salah. Ya, tengok, kita dah tahu apa kita nak minta, tapi tidak dengan adabnya, tapi caranya yang salah, yang tidak betul, maka agak-agaklah apa yang kita doa tadi Allah terima atau tidak. Ya, kita takut itu. Jadi kita jaga adab itu. Moga-moga doa yang baik tadi diangkat oleh Allah dalam keadaan yang terbaik, diangkat oleh Allah dalam keadaan yang kita sungguh-sungguh yakin, kita sungguh-sungguh meminta kepada Allah dengan penuh pengharapan.
Sebab itu antara adab berdoa tuan-puan muslimin muslimat ya, ada beberapa adab ya untuk berdoa. Banyak sebenarnya dalam kitab yang saya baca, ada hampir lebih 25 adab berdoa. Subhanallah, banyak ya, tapi dalam masa yang singkat ni kita cuba bincangkan secara sikit, secara mudah yang boleh kita amalkan terus insya-Allah. Ya, adab berdoa yang pertama apa dia? Yang ini perlu untuk kita sungguh-sungguh ya, sungguh-sungguh kita buat juga untuk kita pastikan doa tadi doa yang berkualiti, doa tadi doa yang Allah angkat, doa yang tidak ada hijab, tidak ada halangan. Apa yang pertama? Iaitu jangan pernah putus asa. Doalah dengan yakin, jangan pernah putus asa. Ya, ada orang kata, kenapa saya berdoa? Saya jumpa ni kes ni tuan-puan, saya sebut sikit lah ya. Ada seorang datang pada saya, ya, dia kata, ustazah, saya doa 7 bulan untuk Allah selamatkan hubungan rumah tangga saya, agar isteri saya tak pergi daripada saya. 7 bulan saya doa, tapi lepas saya doa, akhirnya mahkamah memutuskan dan sebagainya, dan kami berpisah. Maka dia mempersoalkan tuan-puan ya, bagaimana doa yang saya buat tadi? Kenapa Allah tak dengar? Kenapa Allah tak kabulkan? Maka sebab itu kita sebut tadi tuan-puan, jangan pernah berhenti ya. Saya tanya pada dia, tuan-tuan, 7 bulan yang tuan berdoa, adakah 7 bulan yang tuan berdoa yang tuan rasa Allah tak kabulkan itu sehingga menutup segala perkara-perkara lain yang tuan dapat? Saya bagi satu analogi begini tuan-puan ya. Saya bagi dia ada anak dalam lebih kurang 13-14 tahun. Saya kata begini, baik tuan, cuba bayangkan tuan ada anak 13 tahun. Tuan dah bagi dia makan, minum, pakai daripada dia bayi sehinggalah sekarang. Ya, dah 14 tahun, 13 tahun umurnya. Cuba bayangkan kalau tiba-tiba satu hari anak minta pada kita. Ya, ayah, saya kata. Kalau anak tadi minta pada tuan, ayah, saya nak sekian-sekian ni. Ya, saya nak juga. Tapi tiba-tiba tuan tak bagi. Ya, tuan tak dapat bagi. Mungkin sebab tak ada duit ke dan sebagainya. Tuan tak dapat bagi, tak dapat sediakan apa yang anak minta. Ya, mungkin apalah yang dia minta tadi kan. Ya, tuan tak dapat bagi. Saya tanya pada dia, tuan, dan kalau ketika itu anak sebut, ayah ni zalim, ayah ni tak adil, ayah ni tak bagi apa yang saya nak, dengan satu perkara yang tuan tak bagi, dan dia melupakan seluruh perkara daripada bayi sehingga saat ini yang tuan dah bagi makan, minum, pakai, kasih sayang, keselamatan tadi, dia tutup, dia lupa kerana satu perkara yang tuan tak bagi. Adakah itu adil? Saya tanya balik pada dia tuan-puan, dan dia terdiam. Ya, dia terdiam. Sebab dia mempersoalkan tak adil Allah ini, sebab dia doa Allah tak bagi. Satu benda itulah dia kata dia nak selamatkan rumah tangga dia, itu Allah tak bagi, Allah tak kabulkan. Maka saya tanya, adakah dengan satu benda, satu perkara yang tuan doa yang Allah tak kabulkan, yang Allah tak bagi tadi, yang menjadikan tuan mengatakan tuan putus harap dengan Allah, yang tuan mengatakan Allah ini tidak adil? Adakah itu sebabnya? Dengan satu benda. Sebab itu tuan-puan, kadang-kadang kita kena rasa, doalah dengan yakin dan jangan putus asa. Kita hidup, katalah contoh dah hidup 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun. Doalah tuan-puan. Kita lihat bagaimana Nabi Zakaria tuan-puan. Subhanallah, dalam kisah ini Nabi Zakaria minta pada Allah, berdoa pada Allah nak dikurniakan, supaya Allah kurniakan zuriat padanya. 10 tahun berlalu tak dapat, 20 tahun berlalu tak dapat, doa tak putus, 30 tahun berlalu tak dapat, sehingga dalam riwayat menyebutkan umurnya mencecah 100 lebih tahun baru Allah kabulkan. Nak kata apa tuan-puan? Doanya konsisten, walaupun ulama dah 10 tahun dah rasa lama dah, tapi masih belum Allah kurniakan rezeki ataupun apa yang kita nak, Allah tak bagi. Terus. Kita lihat kisah ini dalam Al-Quran tuan-puan, dalam surah Maryam ayat ke-4 sehingga ayat ke-6. Perkara ini dirakamkan, Allah firmankan dalam Al-Quran, dalam ayat ke-4 surah Maryam. Ya, kita tengok dalam ayat ke-4 ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاكرا فهب لي من لدنك وليا. إلى آخر.
Ya, Sadaqallahul Azim. Kita tengok dalam ayat keempat ini disebutkan apa? Qala rabbi inni wa hanal azmu minni. Ya. Zakaria, Nabi Zakaria berdoa, berkata kepada Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya tulangku telah lemah dan kepalaku telah dipenuhi uban, dan aku belum pernah kecewa dalam berdoa kepadamu ya Tuhanku. Subhanallah. Kita tengok bagaimana kekuatan Nabi Zakaria ini, tuan-puan. Tidak pernah kecewa dalam berdoa kepadamu. Kita sebut tadi berpuluh-puluh tahun, tuan-puan. Dia berdoa, doa dan doa, minta dan minta kepada Allah. Tidak pernah dia putus asa. Sebab itu adab yang berdoa pertama, jangan pernah kecewa, jangan pernah putus asa bila mana kita rasa doa kita dah lama dah, tapi Allah masih belum kabulkan. Sama ada doa minta bahagia, sama ada doa minta zuriat, minta anak, sama ada doa minta Allah murahkan rezeki dan sebagainya, masih belum dapat. Teruskanlah berdoa, tuan-puan. Teruskan berdoa. Ya, sebab kita tahu doa ini, nanti kita sebut juga, doa ini ada juga beberapa perkara yang perlu kita tahu. Ya, ada orang yang bila dia rasakan, bila dia doa, Allah kena bagi waktu tu juga. Ya. Sebab itu tadi kita dah bincang, tuan-puan. Saya bagi satu analogi macam mana kita nak minta tolong pada orang, kan? Ya. Kita nak minta, adakah kita memaksa-maksa, adakah kita mendesak-desak orang tu tolong kita? Tidak, kan? Sebab itu, tuan-puan, itu antara adabnya. Yakinlah, sungguh-sungguhlah dalam berdoa. Jangan putus asa dalam doa kita. Ya, ada orang yang doa, ya, supaya anaknya dapat anak yang soleh-solehah, yang dengar kata, yang taat, tapi anaknya jadi apa? Jadi anak yang derhaka mungkin, yang melawan mungkin dan sebagainya. Teruskanlah berdoa, tuan-puan. Kan rata-rata kita jumpa ibu-ibu kadang-kadang datang kat saya lepas kuliah. Ya, ustazah, ini ada air, tolong bacakan doa air tawar untuk anak saya, biar lembut hatinya, ya, biar dapat dengar kata ibu ayah. Saya kata apa? Subhanallah, ibu-ibu, air ini patutnya yang dibacakan, didoakan bukan oleh saya, tapi oleh ibunya sendiri. Sebab kita kena tahu tadi, antara orang-orang yang bila dia berdoa, doanya mustajab, iaitu ibu ayah. Ya, ibu ayah, orang yang musafir, orang yang berpuasa, orang yang dizalimi, ini. Sebab itu ibu ayah gunakan kuasa ini, kuasa doa. Ya, doalah sungguh-sungguh. Dan apa lagi bila kita bincangkan, subhanallah, tuan-puan, tadi kita sebutkan yakinlah dengan doa. Ya, yakinlah dengan doa. Jangan putus asa, sungguh-sungguhlah dengan doa, itu adab dalam berdoa. Ya. Dan apa yang kedua? Yang kedua kita lihat, saya nak bawakan satu kisah besar yang kita semua ni patut tahu kisah ini. Apa dia? Kisah ketika mana dalam peperangan Badar, ya, baginda Nabi Muhammad SAW bersama dengan angkatan tentera Muslim seramai hampir 313 orang melawan 1000 orang tentera musuh. Ya, kalau kita kata subhanallah, bahagian yang sangat kecil untuk orang Islam, maka pula bahagian yang sangat besar untuk tentera lawan ataupun tentera musuh. Tapi apa? Dalam kisah ini baginda Nabi Muhammad SAW menekankan tentang bab berdoa ini pada kita. Ya, bagaimana kalau kita kata, ya Allah, aku ni dah usaha, ya, usaha kita ni tak besar, tuan-puan. Kita ni manusia tak ada daya. Kita nak usaha, kita nak katalah contohkan, kita nak murah rezeki. Kita tak boleh kerja 24 jam tak tidur, tak rehat, tuan-puan. Ya. Kita kata biar Allah berikan rezeki, kita nak kerja sehingga kita terlupa bahawa apa? Bukanlah kerja itu yang menjadikan kita kaya pun, tidak. Tapi apa yang menjadikan kita murah rezeki, dapat nikmat, dapat rezeki yang bertambah lagi ini, boleh jadi dengan asbab doa kita yang sungguh-sungguh tadi. Ya. Usaha ini kita selarikan, tapi kita kena tahu, perlu kita letak dulu pergantungan kepada Allah. Bagaimana kisah, ya, Nabi dalam kisah perang Badar ini, yang disebutkan apa? Nabi angkat tangan berdoa, ada selendang di bahunya. Nabi angkat tangan dalam keadaan Nabi meminta kepada Allah itu dalam keadaan bersungguh-sungguh, ya, dalam keadaan menangis, dalam keadaan, ya, sehingga kan dalam riwayat mengatakan bahawa selendang Nabi itu terjatuh daripada bahu beberapa kali, dan Saidina Abu Bakar letak balik selendang Nabi kat bahu. Nabi berdoa dalam keadaan badannya terhinjut-hinjut, ya, sedih, dalam mengharapkan, bersungguh-sungguh, ya. Dan apa? Dan kita lihat, ya, dalam doa-doa tadi yang Nabi sebutkan antaranya, ya Allah,
penuhilah janjimu kepada aku. Ya Allah, kalau sahabat-sahabat aku ini terbunuh hari ini, engkau tidak akan lagi disembah di muka bumi ini. Nak katanya apa? Nabi minta pada Allah supaya bantu ketika itu dalam fasa-fasa kritikal ni, dalam peperangan. Ya, tentera Muslim 313 orang yang tak ramai ni nak melawan 1000 orang. Ya, Nabi minta supaya Allah jaga, Allah bantu. Supaya apa? Biarlah tentera Muslim tadi, sahabat-sahabat Nabi tadi diselamatkan, dan akhirnya syiar Islam dapat lebih berkembang luas. Maka apa? Allah jawab dalam surah Al-Baqarah ayat 186, aku mengabulkan permohonan orang yang berdoa apabila ia memohon kepadaku. Subhanallah. Sebab itu tuan-puan, ya, daripada banyak adab-adab yang berdoa, ya, kita tekankan beberapa perkara tadi, ya, antaranya apa? Yang pertama tadi, yakinlah bila berdoa. Yakinlah bila berdoa. Jangan putus asa bila berdoa. Ya, walaupun penat, walaupun kita rasa macam tak ada kesan ataupun sebagainya, teruskan berdoa. Dan yang kedua tuan-puan, bila dalam keadaan berdoa, kita kena rasa diri kita ini hina, rasa kita diri ini rendah tuan-puan, supaya apa? Kita meminta dalam keadaan yang kita, ya Allah, aku tak ada daya ya Allah, aku memerlukanmu ya Allah, memerlukan pertolonganmu ya Allah. Sehingga kan sebegitu. Sebab itulah ulama kata apa? Dalam berdoa ini, kita kena yakin bahawa doa kita tadi Allah boleh kabulkan. Kita kena yakin bahawa doa kita tadi Allah akan kabulkan. Ya, kita kena yakin. Keyakinan inilah sangat kuat tuan-puan. Ini antara adab berdoa. Moga-moga bila kita jaga adab, banyak tadi kita bincang, adab berdoa ni ada hampir 26 dalam satu kitab menyebutkan adab berdoa ini ada hampir 26 adab. Tapi kita bincanglah secara ringkas ini. Nak kita tekankan, doalah tuan-puan. Gunalah masa yang sebaik-baik ini untuk kita doa. Sebelum saya tutupkan program ataupun tazkirah pagi kita ini, terima kasih sekali lagi ya kepada seluruh yang menonton, ya, kepada Encik Ahmad, ya, kepada Puan Salidah, ya, dan seluruhnya yang menonton ketika ini, ya. Dan untuk sebelum saya nak tutup berkaitan bab doa ini, saya nak bagi satu perkara yang sama-sama kita pegang, boleh sama-sama kita pegang insya-Allah. Apa dia tuan-puan? Saya selalu ingatkan diri, kita ingatkan sama-sama, doa ini ibarat insurans untuk kehidupan kita. Apa maksudnya? Ya, doa ini ibarat insurans dalam kehidupan kita. Kalau kita hidup sekarang ni tuan-puan, ada orang yang dia ambil insurans kesihatan, dia ambil insurans kereta, insurans rumah, macam-macam ni insurans yang dia ambil. Sebab apa? Dengan tujuan bagi dia, bila dia ambil insurans, ya, dia bayar insurans bulan-bulan tadi tu, kalau ada apa-apa berlaku kecemasan, maka perkara-perkara itulah yang akan bantu dia, ya, yang akan cover insya-Allah untuk dia. Itu bagi dia. Dan bila kita sebutkan, kenapa saya sebutkan tadi doa ibarat insurans untuk kita? Sebab ini kita tengok tuan-puan, bila insurans kita bayar bulan-bulan, katalah kita bayar bulan-bulan insurans 300, 500 ringgit setiap bulan insurans kita. Ya, dan katalah berlaku apa-apa perkara, insurans tadi akan cover kita. Ya, akan bayarkan untuk kita dan sebagainya. Tapi bila kita sebut tentang bab doa ini tuan-puan, cuba bayangkan. Kita doa ni, selalu bila kita doa adalah waktu-waktu lepas solat. Inilah waktu-waktu yang selalu bila kita doa. Lepas solat saja kita doa. Doa kita yang tadi tuan-puan, lebih kuranglah kita ambil plus minus dalam 5 ke 4 minit begitulah. Lepas solat kita doa. Ada orang yang mungkin lebih ringkas lagi doanya, yang mungkin seminit, ada yang 2 minit, ada 5 minit doanya. Lepas solat dia doa. Maka tuan-puan, dalam 5 minit kita doa tadi, 5 minit darab dengan 5 kali solat fardu. Kalau ada solat-solat sunat lain, alhamdulillah, maka kita tengok doa-doa tadi, kita katalah dalam sehari kita ada 24 jam. Doa yang wajib yang selalu kita buat ini 5 minit. Katalah 5 minit lah kita ambil, darab dengan 5 kali solat fardu, kita ada 25 minit. 25 minit doa yang kita selalu doa ini, kita bandingkan dengan 24 jam hidup kita sehari-hari. Ya, dari 25 minit tadi tuan-puan, doa yang kita angkat, kita minta pada Allah tadi 25 minit saja daripada 24 jam. Tapi dengan 25 minit itulah tuan-puan, ibaratnya insurans pada kita. 25 minit tadilah yang Allah jaga kita daripada musibah kemalangan, daripada musibah perkara-perkara yang kita tidak diingini. Dengan 25 minit tadilah tuan-puan, Allah tolong kita dengan perkara-perkara yang mendatang, yang datang pada kita dengan masalah dan sebagainya. 25 minit tadilah asbab doa tadi. Allah bantu kita, Allah bantu anak kita, Allah bantu keluarga kita terselamat dari musibah dan sebagainya. Subhanallah. Maka 25 minit tadi dibandingkan dengan 24 jam kehidupan yang kita lalui, yang kita tak tahu apa yang mendatang. Nanti 5 minit lagi pun kita tak tahu apa jadi. Ya,
kejap lagi pun kita tak tahu apa yang berlaku. Sebab itu, moga-moga dengan kekuatan doa itu Allah jaga, pelihara kita. Yang penting apa? Jaga kita di dunia dan jaga kita di hari akhirat nanti, InsyaAllah. Ya, wallahu a'lam bisawab. So itu tuan-puan, terima kasih kepada yang menonton, ya, yang terus menonton ketika ini. Ya, moga-moga kita dapat manfaat bila kita bincang tadi tentang bab berdoa. Teruskanlah berdoa, ya, moga-moga dengan doa itu kekuatan kita. Moga-moga dengan doa tadi, doa itu asbab Allah menjaga kita, membantu kita dalam keadaan yang kita tidak jangka-jangka pun tuan-puan. Dan sebelum akhir, ya, kalau ada soalan, tak ada soalan saya rasa, ya, insya-Allah. Baik, dan kita tengok ini 3 perkara yang saya nak tinggalkan sebelum saya habiskan kuliah kita. Yang pertama, doa itu, doa permohonan itu, ya, boleh jadi beberapa perkara. Kalau tidak pun Allah terus kabulkan ketika kita hidup di dunia ini. Kita tengok antaranya, pertama, doa itu diperkenankan doanya ketika dia di dunia. Maksudnya bila kita minta pada Allah, Allah terus bagi pada kita, ya, sama ada esok ke, bulan lepas ke, bulan depan pun, kan, Allah bagi pada kita. Yang kedua apa? Doanya telah diperkenankan tetapi hajatnya disimpan dan diberikan di akhirat kelak. Maksudnya kita minta tadi, Allah dah terima pun, tapi kita rasa tak ada, kita rasa tak dapat. Rupa-rupanya Allah angkat, Allah simpan untuk kita dapat kebaikan dari doa tadi untuk hari akhirat kita. Sebab Allah tahu kita lagi memerlukan doa itu, kita memerlukan perkara-perkara tadi yang kita minta tadi di sana nanti di hari akhirat. Dan yang ketiga apa? Doanya diperkenankan tetapi bukan diberikan apa yang dia minta, tetapi dengan cara dia diselamatkan dari bencana. Apa maksudnya? Dalam yang ketiga ini, doanya Allah dah perkenankan pun, tapi mungkin kita minta doa keberkatan, kan, keberkatan rezeki, ataupun kita minta apa-apalah, Allah tidak bagi apa yang kita minta, tapi Allah tukar dengan perkara yang lebih baik dari itu. Maka yang ketiga ini, Allah gantikan apa yang lebih baik daripada apa yang kita minta sebenarnya. Ya, boleh jadi apa yang kita rasa itu baik, tapi Allah lebih tahu apa yang terbaik untuk kita. Ya, sebab itulah tuan-puan, moga-moga jangan berhenti berdoa, terus dan terus berdoa. Kita ambil kekuatan baginda Nabi, kita ambil kekuatan, kita kisahkan tadi Nabi Zakaria, bagaimana kekuatannya dalam berdoa dan bergantung kepada Allah Azza wa Jalla. Subhanallah. Jadi terima kasih tuan-puan. Ya, insya-Allah kita jumpa lagi. Hari ini kita bincang bab doa. Minggu sudah sebelumnya kita bincang tentang zikir. Ya, moga-moga kita terus dan terus dengan kekuatan ini tuan-puan. Insya-Allah terima kasih semua. Maaf salah silap sepanjang beberapa masa ini kita bersama dalam kuliah subuh. Terima kasih kepada penganjur surah An-Nur. InsyaAllah kita jumpa lagi sekalian tuan-puan. InsyaAllah terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi. Jadi kita sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.